В селе Сююрташ Бахчисарайского района проживает более 100 крымско-татарских семей. 6 лет назад здесь построили долгожданную мечеть, где местные мусульмане могут совершать молитвы, проводить религиозные уроки для детей и праздники для всех жителей села. Мечеть была построена общими усилиями. Başta bizde cami yoq edi. Soñ öyle bir adam tapıldı. Doğrusını aytqanda, biz o adam kim bu camiyi qurğanını bilmek, но er zaman işte sağ ol dep aytırıq, o adam içün dua eterek kibik. Ebet, köy halqı, din cemiyeti aqça cıyılan vaqıt oldı. Bazar künleri çıqıp çoq sanavlı işleri özümiz yaptıq. Eki dane abdesthane yapıldı, suv tüşürildi. Мечеть Сююрташ одноэтажная, с балконом, предназначенным для женщин. Общая вместительность джами составляет около 100 человек. Elhamdülilâ, bu camimizde mına 5 kere ezan beremiz, berile. Namazlarnı adam çoq olmasa da, bir eki adam er kün, inşalla, er kün kele, namazlarını qılamız. Onen beraber yaşlarımız çoq, balalarımız bar ve camimizde derslerini alıp baramız. Yaz vaqıtlarda daa yengilce, çünki cami içinde pek yengil, yahşı ava ola, amma qışlarda pek suvuq ola. В мечети нет отопления. По этой причине в холодное время она практически пустует. Eñ birinciden, elbette, maqsadımız bu cami içini cıllı yapmaq, yani отопление meselesini çezmek. Onıñ içün rica etemiz, kim yardım ete bile olsa, bizim camimizge yardım etiñiz, sadaqa berip. Bayramlarımıznı keçirecek vaqıtta yağmur dibine qaldıq. Ya da bir aşhane, aş bir şey pişirecek olsa, o şeyler yoq. Öyle bir qarara keldik, niyetlendik, навес yapma öyle niyetlendik. Ondan da başqa ну, bir aşhane. Жители села Сююрташ просят всех неравнодушных помочь им в этом благом деле и собрать необходимую сумму.